Veikidavaki keda tale tiko na veiwekani, turaga, na marama, vata tale kina vei keda na cauravou, na goneyalewa, ena dua tale na wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi ena siga edai. Au vakabauta ni da marautaka vakalevu na ulutaga sa da veitalanoa tu mai kina, vakabibi ena kena tarai cake tiko na noda Viti ena siga ni mataka, vakabibi ka vakatalega kina ena veika eso keirau veitalanoa tu kina na kai turaga ni ovisa me baleta na nodra dodonu na gone kei na dodonu ni veika me vakatavulici vei ira na gone me rawa ni ra na vinaka kina ena gauna eda lako curuma tiko ena gauna oqo. Turaga ni ovisa Emosi sa tiko vata kei keda, da vakabula tale mada kina, ni bula vinaka sir. Bula vinaka sir. Ni bula vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni oni gole tu mai, ciqoma tiko na veisureti ena vuku ga ni veivakararamataki ena vuku ni veituberi ka vakatalega kina ki na veilawa eso a vauca tu na nodra bula o ira na gone, ka vakatalega kina na vanua tale ga eda dabe kina na itubutubu ena vuku ga ni noda veituberi kei na noda veivakadodonutaki. Kau raica tiko mai na nodaru veitalanoa ena loma ni vica na macawa sa oti, au taura toka mai e dua na tikina ya ena vuku ga ni na dodonu ni gone. Dodonu ni gone vei au mada ga noqu tubu cake mai, au vakabauta dodonu na dodonu ni gone vaka se ka vou tiko na gauna oqo. Vei kemuni mada ena vuku ni tabana ni veiqaravi ena tabana ni lawa, a sa tiko mai eso na tabana eso e qarava na dodonu ni gone ni bera mai na dodonu oqo, e? Vinaka, vinaka vakalevu sir, taura tale tiko na gauna oqo, vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Mai TV, na vuku ni nomudou veivakatarai, e. Rawa ni keitou vakayagataka na program oqo me ni tou ivatavata tiko na tabacakacaka ni ovisa ni nodra tuberi se ra vakararamataki na lewe ni vanua me vaka ni a dua tiko na nodra dodonu, e. Right to information. Vinaka vakalevu. Keda da qai mai, sa qai vaka me da qai mai vaqaqacotaki ena vuku ni kena sa na vakavulewataki na nodra dodonu se na ka daru veitalanoa tiko na macawa sa oti. Na ka e dodonu me caka vua na isolisoli, sa mai vakayavu ni vakavulewataki, vaka sa qai mai yavalati keda. Ia ni bera mai na yavu ni vakavulewa, na nodra taqomaki na isolisoli sa tu rawa tu mai na veiduidui lawa sa tu na noda vanua. 1973, tavoci kina dua na nodra lawa sara ga na gone. Na Juvenile Act, e? Na Juvenile Act ya, na veivanua kece keda na lako kina na veiyasai vuravura, ena tiko e dua na lawa koya ena qai vakadavora koya vakalawa ni o ira na tiko na yabaki ni bula oqo vakalawa, o ira oqo era se gone. Io, na yavu ni vakavulewa koya sa qai mai veisautaka vakalailai o koya. Me sa qai laki vueta cake tale o koya mai na yabaki 17, koya tiko vua na Juvenile Act, e. Juvenile Act, tukuni tiko o koya se mai raica vua na yabaki 17, oqo e gone. Sa qai vidai, koya sa qai vidarua tale tu o koya. Ko ira na lailai na yabaki ni 14, era oqo vakatokai tiko na child. Vua na loma ni lawa ya. Vata kei ira na 14 kei na 17, era oqo vakatokai tiko na young person, e. Io, na gauna sa lako mai kina na yavu ni vakavulewa, koya sa qai biuta na yavu ni vakavulewa. Na kena ni o raica na vulewa sara i muri na section 163 me tiko kina na interpretation. Interpretation ya na vakavakadewa sa biuta na yavu ni vakavulewa. Ko qo koya sa na lawa levu i vuravura i Viti, e. Sa qai tukuna kina o koya na gone, dua na tamata se bera ni yacova na yabaki 18. Vale o ira kece na lewe ni yabaki 18, o ira oqo, o ira gone. Io, ya na Juvenile Act. Ia so tale na veilawa sa qai tiko e curu tiko i loma na ka me baleti ira na isolisoli. Ni da raica mada ga na noda lawa levu ni cala i Viti, e, na Crimes Act. E tu tale tu ga na child protection components ni lawa e tu kina. O ira na gone era taqomaki sara ga mai na loma ni kete me yacova sara ni ra yaco na ibulubulu. Dau tukuni tiko from the womb to the tomb, e. Koya tiko kina na lawa ni vakalutu. Loma ni lawa ni vakalutu e tolu tiko na cala e tiko kina. Na imatai, kevaka e dua e sa cakava na cakacaka me vakalutu mai dua na isolisoli, na tamata ya na rawa ni vakacalai vakalawa na abortion. Na abortion ya, na ka ena yaco oqo rawa ni tauvi koya na 14 na yabaki. Kevaka e dua na marama e sa kunekune tiko, qai sasagataka o koya na nona vakalutu, koya ena rawa ni tauvi koya na 7 na yabaki, ena totogi cake, rawa ni solia na. Ya na kena sa taqomaki tiko na gone mai na loma ni kete. Ni dua na tamata e solia na wai, se solia na yaya, beka na supplying instrument of drugs, me rawa ni vakasagai kina dua na isolisoli se tiko na loma ni kete, me na vakalutumi, na tamata ya na rawa ni tauvi koya na totogi 3 na yabaki. Da qai raica tale tiko ga ni ya mai na loma ni kete. Kevaka e dua na marama e sa vula vitu, ni sa sivi na vula vitu, sa kaya na lawa ni gone oqo sa rawa ni sucu bula. E sa deemed to be a person capable of being born alive, e, capable of being born alive. Kena ibalebale e rawa ni lewai kina e dua na tamata na killing an unborn child. Ni gauna e dua na marama sa vakasucu mai kina vaqo na gone, me se veicoba tiko mada ga na nona wa ni vicovico, e se bera ni cegu vata i koya se sema tu, sa tukuni tu vaqo, it's deemed to be a person. Rawa ni tau kina na totogi ya na infanticide, lailai mai na yabaki 12, rawa ni me lutu mai va na laba kei na vakamate tamata vakatawadodonu, e. A qai tiko tale na manslaughter arising out of breach of duty of care. Ni dua na isolisoli e tiko vaqo na ruku ni nomu veiqaravi, qai me vakayali na nona bula vakatawadodonu, se a sega ni tauvimate, a sega tale ga ni dodonu me yaco, qai laurai ni o iko a sega ni kauwai tiko na vaka na kauwai ko dodonu mo kauwai kina, vakayali na bula, sa maroroi tiko na isolisoli. Na 2010 lako mai kina dua na lawa na Child Welfare Act. Child Welfare Act qo, sir, na lawa qo e bulia o koya e dua na ota. Kila, keda kila tiko na Juvenile Act, koya e tiko vua na care order. Ko na care order ya e lako mai vale ni veilewai. Ni gauna sa na vakasolia mai kina na care order mai na Juvenile Act na vale ni veilewai, na ota ya sa na lewa na vanua me sa na maroroi kina isolisoli. Ratou na qai cakacaka kina o ratou na tabana ni bula raraba, solisoli vata kei na kena valuti na veivakadromodromotaki. E ratou vakaukauwataki tiko na PS kei na director. Io, na order qo vaka na care order, na care and treatment order, na yaca ni ota, ko tiko vua na Child Welfare Act. Na Child Welfare Act qo, ko e buli sara ga o koya me vakarabalevutaki na nodra qarauni o ira na isolisoli, na nodra bula, nodra tiko vinaka. Io, na lawa qo ko sa qai vakasucu momo o koya e dua na ota. Na ota qo e saini ga kina na senior medical officer, SDMO, se dua e lesia o koya. So na vanua era tiko mai na taudaku ni veikorokoro na tauni, era na vanua ni veiqaravi e tiko kina dua na vuniwai cava ga tiko ya, ko sa na deemed to be the person in charge. Oya ni sa na lako mai dua na gone ratou raica tiko qo na kena vakarabalevutaki na nodra maroroi na isolisoli. Mada vaka kemuni sa kauta mai na nomuni isolisoli, qai ni tukuna na ligana ramusu, o koya lutu mai vunikau. Sa mai na nona kila vakavuniwai, cakava ko nona vakadidike. Qai raica o koya ni sega. So tale na mawe e tiko vua na gone qo, e tukuna tiko mai vei au ni gone qo beka dau vakamavotaki. Qai raica o koya na nona mavota kei na nomu talanoa, sa qai veitudaitaka vata, qai raica o koya ni mai na nona kila vakavuniwai, iko lasu tiko. Na ka sa na rawa ni cakava o koya, sa na rawa ni vola o koya na care and treatment order. Care and treatment order sa tu, koya na saini ga kina, keitou sa na taura na gone qo me keitou na qarava na mavoa sa tiko vua. Na vanua ya sa na lako mai kina na social welfare vata kei keitou na ovisa, me na qai laurai na kena dina ni mavoa e yaco vua. Na gauna iko qai sega ni vinakata o iko me keitou taura na gone, na lawa ya sa qai vakarautaka o koya e dua na cala na obstruction. Tiko vua na lawa ya, iko sa na rawa ni charge-taki na obstruction. Se iko qai taura na gone o kauta, iko sa na rawa ni charge-taki na, iko cakava tiko na cala na obstruction. Kevaka iko kauta na gone ya qai lai solia beka vua e dua na tacimu, o koya tale ga sa na coko tale ga o koya na obstruction. Ya na kena vakarabalevutaki wale ga na nodra maroroi o ira na isolisoli. Ya na kaukauwa tiko vei iratou, o ratou rawa ni taura tiko na isolisoli me 72 na aua, ni 96 na aua, me yacova ni baleta tiko so na gone era dau lako mai na weekend. Ya na ota ya sa rawa ni solia tiko vua na kaukauwa me taura tiko me yacova ni dola na vale ni veilewai, me qai solia mai e dua na care order vua na Juvenile Act na vale ni veilewai, e. Dua na ka e tu sara tu mai dua na gauna levu ko ra cici kina na levu na matanitu, na parens patriae, e. Ia, vinaka vakalevu turaga na ovisa, ni bera ni tomana tale tiko na nodaru veitalanoa, me dua tale mada na noda cegu lekaleka ena wase ni gauna vorotaki na Tali Magimagi. Ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi, turaga na ovisa, rawa ni o ni tomana tale mada na veika eso o ni sa vakaraitaka tu mai ena nodaru veitalanoa. Vinaka, sir. Na vakadabe toka na daru mai cava toka vua na parens patriae. Ke parens patriae o koya e dua na vakanananu, e. E lako mai koya levu na veimatanitu e vuravura era cici tiko na parens patriae. Parens patriae ko dua na vosa vakalatina ni vakadewataki na parens ga na itubutubu. Patriae e vaka na ulumatua, e. Ni veika kece. Vata kei Abarama dau tukuni tiko the patriarch of faith. Koya vaka na ulumatua ni vakabauta. Abarama, e? Io, ko qai vaka tiko na, qai na parens patriae na vakanananu tiko ya. Na gauna sara i liu mai Varanise, a dabe tiko e dua na tui sa qai raica o koya. Na nona raici ira tiko na nona tamata sa qai lako mai vua na vakanananu ya ni Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa tiko kina. Sa qai raica tiko o koya, okay, Tiko mai cake ya na Kalou, na ka kece qo e nona. O yau tiko ke, au sa vaka tiko o koya, vaka meu Kalou tiko vuravura qo. Kena ibalebale na vakanananu vata tale ga ya, o ira kece tiko qo na tiko na ruku ni noqu veiqaravi. Kena ibalebale o yau meu na raica o yau me na tautauvata na ka era sotava. Kevaka e so e dravudravua, o yau meu na saga meu na botana yani na lalaga qo, baleta me kakua ni vakila o koya ni o koya. Na parens patriae ya, ko cici tiko kina na veimatanitu, vei kedatou qo i Viti. Na ka sa qai yaco ya. Kevaka e sega beka vei iko na ilavo mo rawa ni solia na sauma na luvemu me lako vua na private institution, na tubutubu taumada. Ko na matanitu, ko na qai raica ko me sauma so na tamata me rawa ni ra vakavulica na luvemu. Kevaka e tauvimate o neitou na, sega vei au na ilavo mo kauti koya na private hospital, au sega ni na leqa o yau baleta niu kila na tubutubu taumada. O na matanitu koya e vakarautaka tale tiko na public hospital. O na lai, me na rawa ni qaravi kina, au sega ni leqataka na noqu na bula vakailavo, e. Koya eda raica tiko kina sa lako mai kina qo na ka vei ira na gone sa saumi na curucuru, sa saumi na vodovodo. E tutaka tiko ga mai o koya na tubutubu taumada, na ka wale ga e cakava tiko na matanitu, koya e yadrava tale tiko o koya, na yadrava tiko o koya na keda na tubutubu vakadra, e. Me koya ni dau rau le rua rau sa veileti, rau na tubutubu, qai rau sa dui via lako na nodrau dui lakolako. Rau qai veibataka na isolisoli. Rau na qai lako mai vua na tubutubu taumada, rau na lako na family court. Na matanitu sa na qai duri o koya me qai ilova o koya na cava na vakatulewa vinaka me na lako vua na isolisoli, e. Ya na parens patriae. Parens patriae koya ra lako tiko mai kina na veilawa kece qo, e. O ira na isolisoli ka mada qo vaka na Liquor Act. E cere na veivale ni veivakamarautaki tu qo, e. Ko ra volitaka tiko na waigaga ni na wai ni veivakamatenitaki. O ira tiko vua na ruku ni Liquor Act, e. Io, Liquor Act mada ga e tiko kina na minors entering licensed premises. Kena ibalebale dua lailai mai na yabaki 18, sega ni curu loma ya. Kevaka ena curu loma ya, ya ko kaya tiko na child protection components e tiko vua na lawa. E vaka ena curu loma ya, lako yani keitou na ovisa na lai raica, dau laurai loma ya, ena dodonu me na lewai kina o koya e taukei ni laiseni. Kevaka sa lako yani sa mateni tiko, ya na laurai kina o cei e supply-taka vei koya na gunu ya. Ya na kena taqomaki tiko o ira isolisoli. Ni da raica mada ga na lawa ni cala na noda vanua. E tiko vaqo na tamata na gone yabaki 10 lako sobu era se rawa ni lewai baleta na mental capacity, e. Se bera ni matua na nodra vakasama me ra kila era donu se cala, e. Io, kevaka sa sivia na yabaki 10, loma ni 10 kei na 14, koya sa na rawa ni na lewai. Kevaka kila o koya nona sabaka e dua e cala. Ya, that's proving fact, e. Io. Va na bula ni nodra tiko vata dua na cauravou kei na dua na gone yalewa. Ni dua lailai mai na yabaki 13, koya se sega ni rawa ni vakaio o koya. Dua lailai mai na yabaki 16, koya se sega ni rawa ni, kevaka e dua na mocere e dua ya, ya sa na wili vakaveivaqaseni. Defilement, e. Ya o ira na child protection components. Keda kevaka me da qai mai raica tiko ga keda na kena sa vakavulewataki mai, e. Eda sega ni kila na veitiki kece ni lawa tiko qo era tiko kina na vanua era sa taqomaki tiko kina era isolisoli. Mai na loma ni kete me yaco sara ni bulu, e. Ia na vei components e tiko na loma ni lawa. Kena ibalebale, au vakavinavinakataka vakalevu na nomuni vakatara koto tiko na veitalanoa qo na ilakolako qo. Baleta me rawa ni da veisautaka eso na ka, e. Me vaka ni da vakaraitaka tiko ni na vuna ga kau veisureti tu kina na turaga ni ovisa, ena vuku ga ni vakadidike, e levu na lewe ni vanua, levu na itubutubu sa raica tiko na veiveisau sa yaco tu mai vei ira na gone na gauna oqo, ni vakatautauvatataki kei na nodra gauna, noda gauna, sa duidui sara ga vakalevu. Ia, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni sereka tiko mai me baleta na dodonu ni gone, me da vukica wale ga na dodonu, baleta ni sa rui sogalati keda vakalevu, e, me na dodonu, dodonu me vakaraitaki vei ira na gone. Io, me vaka ni o qai vakaraitaka tale tiko, se bera mai na dodonu ya, sa tiko tale na veitabana eso ko e maroroi ira na gone. Ka me vaka ni vakaraitaka tiko na me qai tekivu kunekunetaki, sa tekivu maroroi ira na gone. Ia, qo tou vaka me tou vakacakulea tiko na, e tiko i vei na malumalumu ko lai vakavuna tiko na duidui sa ra vakaraitaka tiko levu na tabagone ena gauna qo, e. Au vakaraitaka vakamalua sa dua na ka na nodra maroroi vinaka toka mai na gone ena veitabana kece. Vakabauta ena dua ga na tikina qo, ko lai malumalumu tiko, au vakabauta keda sara ga na itubutubu. Io, na ka na sega ni da na beitaki keda na itubutubu. Baleta ni qo vaka itukutuku vou, e baleta na noda na vei social structure, vaka na lotu, kei na vanua da tubu cake mai kina, na practice ga ko keda dau tuberi cake mai kina, ya ko keda sa vakasavuya sobu tiko, e. Ia sa laurai tiko mai qo ni practice ya sa sega ni veiraurau kei na gauna qo, e. Kena ibalebale na gauna qo me keda sa na, da sa na vadikeva lesu tale mada, rai taleva lesu. Na qai raica, okay, vei na cici vou meu na cakava me na rawa ni tubu mai na gauna qo, au dau tukuna tiko vaqo, ko ni raica tiko ni ko susu gone tiko, e. Raica tiko ni ko susu tubutubu tiko. Kena ibalebale o iko mo sa vakavakarautaki koya tiko se na mataqali tubutubu vakacava o koya. Kevaka keda na rai tu ga keda ni na rai ni veileti, ni ka qo sa sega ni vakayaloyalotaka na noqu veisusu, na ka na yaco, na gauna o koya na tubutubu kina, o koya sa na tubutubu, e sa na yali sara ga. Kena ibalebale kevaka iko na sega ni vukei koya ni mo vakavatavataka yani me veisau rawa qo o koya, na gauna o koya qai lai tubutubu kina, o koya sa na tubutubu o koya me vaka na veisusu iko sa tekivu cakava vei koya me rawa ni donu mai o koya. Kevaka sega era na vakaloloma kina, they'll become the victim of circumstance, e? Sa dina. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, au vakabauta ni totoka, totoka vakaoti tiko vei keda na noda rogoca tiko na ivakamacala kei na ivakavuvuli eso ena wase ni gauna vorotaki oqo na Tali Magimagi. Dua tale mada noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi. Turaga ni ovisa, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni tikina totoka ni vakaraitaka tiko ena wase ni gauna vakarautaki, vakabibi ena nodra qaravi na gone. Ke bale sa da rawa ni raica sara tu ga o keda na itubutubu na vanua eda dabe kina kei na cava e dodonu meda na cakava, e. Vakabauta ni na veika eso e tatao tu vei keda, vakabauta ni sa serelaki vinaka, sa rawa ni da raica na veikatuba eso rawa ni da la curuma, kei na vanua dodonu meda la vosa kina. Turaga ni ovisa, ni tomani tale tiko na nodaru veitalanoa, raica lesu na veika eso e yaco tiko mai bera ni sereki o ira na gone, vakatale kina na gauna ni sereki. Dua na ka na veitarataravi ni luvu e yaco tiko, e. Ka so era lai lako tani kina na vakanananu, a cava mada na nomuni rai na tikina ya? Na ka vinaka vakalevu se, taumada vakavinavinakataki tiko ira na itubutubu na vuku ni veisusu, e. Sa yaco tiko mai na siga nikua, vakavinavinakataki tale tiko ga na nomudou siteseni ni vakasau itukutuku qo, baleta ni daru sa rawa ni vakayagataka tiko me daru veivakararamataki. Io, me na vuku ga ni leqa sara yaco tiko mai, vica vata na luvu veitaratara vei mai yaco. Kerea wale ga me ra na yadrava tiko na itubutubu ni na noda vola levu ni cala, na cala vakalawa, e, se na Crimes Act i Viti nikua. Na tikina e 240, e, section 240. Dua na cala e tiko kina na vaka, na cala ni nomu vakamate tamata vakatawadodonu, e, se na unlawful killing, e. Vakatokai tiko na manslaughter, e. Na manslaughter, ko e dua tani mai vua na laba, e. Na laba na gauna iko sa nakita kina mo vakamatea e dua. Io. Na manslaughter o koya vaka me qai nomu isasabai, mo tukuni iko sega, au a sega ni noqu inaki qori, sa qai lutu mai vua na vakamate tamata vakatawadodonu. I loma ya sa qai toka kina vaqo i loma me, na kena duidui ga vaqo. Au sa sevaki iko, au sa vakayagataka tiko mai na isele. Noqu lako tu mai qo mo vakayagataka vei iko mo sa noqu inaki me sa na yali sara na nomu bula. Ya na laba, e. Ia na veivakamatei vakatawadodonu, se na unlawful killing. Ia na noqu inaki tiko mo na vakamavoataki iko. Iko mateni tu beka, au tarai iko, lutu i ra, mavoa na kesumu, e. Mai na vakaleqai sara kina nomu bula. Sa na sega ni laba ya, sa na lutu me manslaughter. Ia sa qai vica vata tu na veimataqali vakatagedegede ni vakamate tamata vakatawadodonu, e. Koya dau lutu mai o koya, na laba e life imprisonment, e, bula taucoko. Na manslaughter ni lutu mai, dau vakatagedegede tiko cake so na life, so e levu vei ira e 25 na yabaki lako sobu, e. E dua na cala e tiko i kea, na manslaughter arising out of breach of duty of care, e. Ia, na kena rawa ni, na kena vakayalia e dua na bula, baleta ni dua e lutu na nona kauwai vua na itavi e qarava tiko. Qo dabe vakabibi tiko vei keda na itubutubu. Keda na itubutubu. Baleta o ira na isolisoli, o ira na gone tiko ga, e. O ira na raici vuravura mai na vakatagedegede sara ga ni kila e tiko vei ira. E so na gauna era na via vakilakila tu, e. Ni ra vakatovolea tiko na ka, e? Vakatovolea tu. E, na nodra tuvaki ni mona, kena tuvaki ni gauna, e sega ni tukuni tiko mai ya ni o ira sa matua. Sega na noda itavi o keda, e. Na manslaughter arising out of breach of duty of care, na kena totogi i cake 25 na yabaki. Qo rawa ni lewai kina dua na itubutubu, se dua na dau soli cakacaka, vaka na holiday job, e. Dua beka na dau ni veiqaravi na caregiver, se dua beka ko mai vale me susu tiko vei iko, so, me susu tiko na nomu vale. Sega beka ni luvemu se cava, e sa mai tiko na ruku ni nomu veiqaravi. Vaka kina o ira na taukei na toso na ka vaka beka na ivaro, na chainsaw, se tiko beka na lori. Iko qai sega ni dau check-taka nomu vasukusuka, mani vakayalia kina e dua na bula. Io. Na, ni gauna me dua na cala e yaco kina, levu na gauna keda nanuma tiko ga me ko cakava e dua na ka, iko qai rawa ni beitaki vakalawa, e? Io, o so na mataqali lawa, koya na gauna iko sega ni cakava kina na ka iko dodonu me cakava, dau vakatokai tiko na omission, e? Io, koya na manslaughter arising out of breach of care, na conduct se na ivalavala iko cakava, ya na nomu sega ni cakava iko na ka dodonu mo cakava. You omitted to do, to carry out a responsibility. Na nomu tuvaki ni vakasama, sega ni nomu inaki iko me lai leqa na isolisoli. Ia na tuvaki ni nomu vakasama na gauna ya, a lutu nomu kauwai, ko vakavuna kina mo sega ni cakava na ka ya. E mai bale vata kei iko tiko na bati ni wai, sa na nomu itavi iko vakamatua, me ko sa na raica me na caka na bai. Kevaka sega, vakabaitaka na katuba. Vica na leqa mai yaco tiko qo, vaka na via vaqaqai na cakama na tamata ni ovisa, ni na laurai ni lutu na kauwai na tamata ena lawei na manslaughter arising out of breach of duty of care. Na duty of care tiko na section 241, e? Na duty of care. Ya na itavi vakalawa e biuta na lawa ya, o cei e rawa ni vakacolati na cala oqo. Na matai sara ga, dua ga na tamata e tiko na ruku ni nona veiqaravi e dua, e sega ni rawa ni qaravi koya ga vata kei koya. Dua baleta na tuvaki ni nona vakasama ko kaya tiko ya. Se gone, se bera ni matua, se. Kena karua dua, baleta beka ni dua na tauvimate tarai koya tiko. Koya sega ni rawa ni qaravi koya ga vata kei koya, sa qai mai qaravi tiko, e? E vica tiko na ka e tiko ya, because of a physical condition, mental condition, yeah, because of na nona state of the mind. Io. Ni gauna e dua mai vakayalia kina na nona bula, e qai tiko koya na ruku ni veiqaravi vei dua, ka qo qai sega ni cakava na ka dodonu me cakava, koya na rawa ni lewai vua na manslaughter arising out of breach of duty of care. Io, ni kena karua, kevaka e dua na isolisoli mai vakayalia na nona bula, lailai mai na yabaki 14, ena rawa ni lewai kina koya na iliuliu ni matavuvale. Koya sa dau bibi kina eda lako i tauni, taura na liga ni gone. Sa varau takoso, taura na ligana vakaukauwa. Era na gone era na dau veicici ga. O iko mo taura, baleta kevaka e sega, nomu na laiva sara na ligana rawa ni cicia. Ia sa lutu sara ga nomu kauwai kea. Na vanua ya iko na rawa ni lewai kina. Ni ra sa da raica ni lako tiko na climate change. Eda sega ni kila tiko so na uciwai e rawa ni maravu tu i cake, e kui tiko ira, e? Na climate change, e? Io, na noda itavi keda. Daru a veitalanoa tiko na macawa tolu sa oti, daru a tarava li na tikina ya. Kauta yani e dua na kau, o biuta mada i ra, o qai raica na kena kui, e? Se na kena titobu. E ni o sa ra sili tiko vaqo, volia mai na nodra ivutevute, e? Baleta e so na ka qo, ena rawa ni vagalalataki iko ni a sega ni lutu nomu kauwai, e? Na gauna koya sara ga, so ra lako vaqo me ra lako lai gunu yaqona. Era qai biuti ira tu mai na gone, mai kaba na vale, ra vakayalia na nodra bula. Baleta dua lailai mai na yabaki 14, vakayalia na nona bula, ena gaunisala vaya, baleta ni lutu na kauwai, ena rawa ni lewai kina na itubutubu ni matavuvale, se dua, koya a lesi tiko me vakaraici iratou tiko, e. Na kena karua, so na gauna da dau soli cakacaka, era vaka na holiday job, e. Na gauna ga e dua lailai mai na yabaki 16, e mai cakacaka dua na vanua, na duty of care vakalawa sa tiko vei koya, solia vua na cakacaka. Ke mani qai lai vakayalia na nona bula, ka qo ena rawa ni lewai kina. Dua tale, kevaka beka o lako tu, e vaka e so dau lako, ra qai dau drotaka so na gone. Na nomu drotaka qori na gone qori, o iko sa na colo, na duty of care sa na kawataki iko tiko. Dua na ka na lai yacovi koya, iko sa na lewai, sa na rawa ni coko vua na cala ya. Vata kei na dua tale, kevaka tiko beka na pool i nomu vale, qai lai luvu kina e dua na isolisoli. Iko a sega ni ubia se ko a cakava na ka iko dodonu me cakava. Ya na rawa ni o iko kovuti tale tiko ga na nomu duty of care. Koya na ivakasala tiko vei ira na itubutubu. Me ra yadrayadravaki tiko qo na kena sagai tiko ga. Meda sa vueta cake na bole ni noda kauwai me baleti ira tiko na noda isolisoli, ko ira na noda sausau vou tiko ni mataka. Vinaka sara vakalevu turaga ni ovisa. Vei keda na lewe ni vanua da sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Tale Mo Magi Vabuta, sa rawa ni da na qai raica na cava eda malumalumu tu kina. Ka vaka tale kina na tikina vakaraitaki tiko me baleta na dodonu ni gone, eda taura wale ga ena yasana ena sala dodonu me ra vakatavulici kina na gone, ka vaka tale kina ena noda vakabibitaka na noda kauwai ena nodra maroroi na luveda. Sa i koya na tikina vei keda ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Tale Mo Magi, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.